Di na ro hami manabe-nabe hamuna, dalan nami martangiang tu Tuhanta Debata do i, anggiat sahat pasu-pasuna Tuhan tu hamuna saluhutna. Songon hata ni natua-tua na mandok, asa tu sanggar ma amporik, tu lombang ma satua, sinur ma na pinahanmuna, gabe na niulamuna, mangomo pardalan-dalan, horas nang angka partiga-tiga. Songon i ma jolo hata nami tu hamuna, amangboru nami saluhut ate. Jadi saonari be, husambung hami ma jolo muse hula-hulamuna. Asa tabereng jolo nion panortor ni anakta on dohot parumaenta. Songon i dohot paribanmuna ate. Tulangmuna naposo. Pajolo ma jolo. Tolu langka. Ya. Jelas ni roha. Barang beda urang ngadu kata ya. Bapak itu. Nah. Jadi, parmusik nami. Iya, iya. Iya, iya. Baik, hamu ma lagu na smartphone. Iya, iya. Adong do hata ni situatua na mandok, tinahon mual tiur ma tu pamuhatan, baen damang ma sitiotio i, las padomu ma tu hasahatan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu bontean. Horas ma, horas ma, horas ma tubu, di na laho modom, o hasian. Suang songon i nang hulahula nami Tambunan dohot sude ma na niontang nami, sude hulahula. Ro ma hamu amang, rap udur ma hita laho masuk tu bagas ni amangborunta Simbolon. Anakku Nainggolan, songon i dohot Sitorus, asa sisada urat do hita raja nami laho mandapothon raja ni amangborunta. Sian jolo ni bagas on annon haroroanta, sidok boti ma huhuasi nami hupasahat tu hita saluhutna. Gabe ma jala horas. Songon i nang angka bapakku. Sada ma hita gabe jala horas. Dohot pir ma tondi tu boru ni ompunami raja i. Sian siangkangan. Raja Pande. Boru ni Pande na di luat on. Ni on ma sipir ma tondi tu boru nami suhut ni huta. Ni on ma sipir ma tondi tu boru nami, tu hamuna raja i Tuan Ringo. Boru ni ompunta Tuan Ringo. Ni on ma sipir ma tondi tu hamuna boru nami. Taing dapoton na hujumpa hami Sitohang Dolok, Sitohang Toruan, Sitohang Tonga-tonga. Ni on ma sipir ma tondi tu hamuna. Balintang ma gabe na tinabo-taboan. Ari ni hamu do gabe hubereng hami tangkas hamu marsihaolo-oloan. Angka bona hasuhuton. Di na ro ma hami tu jolo ni bagasmuna. Di pangantaran ni anak, pangantaran ni boru, di jolo ni bagas na marampang na marjual sigomgom na sapangisina on. Angka amangboru, huboan hami do sipir ma tondi nami. Alai molo tung songon i pe di hasasahat nami di jolo ni bagasmuna, i ma di pamasu-masuon ni boru nami dohot hela nami. Tongon di bagasan sadari on manumpak mangasi, gabe ama dohot ina. Songon naung nidokkon ni sian tema ni jamita i, na gabe pangkeon ni boru nami dohot hela nami, tarlumobi di hamuna saluhutna pinompar ni Tuan Parnaon. Alai adong do hata ni ompunta na mandok, ndang godang ni puli-puli ni halak Simamora, ndang godang ni ubu ni umbaen halak Mamora. Molo tung songon i pe angka amangboru na boi tarpatupa hami sipir ma tondi tu hamuna, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi, luju-luju ma tong angka panamotan saluhutna di hamuna. Di hamuna amangboru nami, di na sahat hami di tonga ni bagasmuna, nunga hupasahat hami sipir ma tondi nami. Boha tulang? Amang nami, tung mansai uli do hujangkon hami di haroromuna raja nami, Ompung Doli na burju. Diboan hamu boras pir ma tondi tu hami raja ni pargellengonmuna. Dohonon nami ma tutu songon hata na matua na mandokkon, asa gambas do inna gulamo na dibaen di atas salean. Horas ma tong hami raja ni pargellengonmuna na manjalo tu gabena, marsiganda ma tong di hula-hula nami na mangalean. Do hata ni ompunta na mandok, Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Baen damang ma gondang mula-mula, padomu ma tu gondang somba. Horas. Horas. Hupatandahon hami jala hupabotohon hami, hami di na sahat di tonga ni bagasmuna. Dohot on atik dia adong na naeng sihatahononmuna, hupasahat hami ma tu hamuna. Mauliate ma tutu di hamuna. Raja nami, raja bolon roha nami. Ala naung tangkas hutangi hami, i ma di damang mahuhai na uli na denggan, marhite naung sahat hamu di pogu ni alaman nami, na dipasahat hamu gondang mula-mula i, gondang somba i. Tama do tong hami raja ni pargellengonmuna, ro marsiadopan tu rajamuna, raja ni hulahula nami. Siala ni i raja nami, raja bolon, didok na tua-tua, ndang suda ninna pulu ni anggo so sambok gabe badia, ndang suda tutu hami pasahathon adat dohot uhum, tung pe sibahenon ni tangan nami na so sadia. Siala ni i raja nami, raja bolon, tung pe naung jari-jari sampulu, pasampulu sada simanjujung dalan nami marsomba tu adopan ni raja i. Tung uli jala denggan ma raja i manjangkon di haroro nami. Raja nami, di na borhat ma hami laho marsomba tu adopan ni hulahula nami, baen ma gondangna gondang somba i. Marsidik ma jompa, hudung ma tong les di ruma. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa nami sian Amanta Debata, tua ma tong manggohi pasupasuna. Siboboti ma hami sian raja ni pargellengmuna, Raja Simbolon. Molo hami, nunga tung las rohanami di saluhutna di hamuna, songon i ma nang di hamuna. Asa binanga ni Sihombing, binongkak ni Tarabunga. Tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma na pinahanmuna, gabe na niulamuna. Pengpeng saur matua ma. Nion ompung boru na i ma ho, hu joloan ni ari on ditumpak Tuhanta i anggo hami. Jala tangkas barita do sabotulna nian on anggo marga Simbolon on. Alana paipar-ipar do tano Lontung dohot Simbolon. Sarbarita pur alu-alu, huboto hami do. Manang boha biak nian angka raja Simbolon. Alai mengkel manang i do i tangkas diboto hamuna, paipar-ipar do ahu tinggal di Lontung, hamuna tinggal di Simbolon. Las ma roha disi ditumpak Tuhanta. Nantulang on, ompung nga loja ho. Nunga. Jalo, jalo, jalo. Gabe ma jala horas. Siamporu inna hamu tulang, na sitor. Mauliate di Tuhan ate. Alai molo tung songon i pe da, na tarpatupa hami. Songon panetek ni tuak i, hurasa nga parjolo ho mangalami angka na songon i. Ndang ala ni godang ni puli, puli ni Simamora, ndang godang ni uli umbaen halak mamora. Marhitehon sian asi ni roha ni Amanta Debata, jala pasupasu na hot, molo tung songon i pe na tarbaen hami. Las ma rohami na, songon i nang ho boru. Songon i nang di ho Simbolon. Jadi songon i ma di hamuna angka amangborungku, andorang so igoki hami hubereng on songon aha dope hubereng on. Hupasahat hami jo tu hamuna borunami, berenami, andorang so tasimpuli ate tulang. Satongkin tapangke tingki boi do annon satongkin i. Tapangido tu raja ni dongan sahuta. Hupasahat hami jo tu hamuna borunami boru Tumorang na dison i. Baen jo sahat kompas. Molo ndang pitu hali. Salah ida. Ai tahu apa? Nah, nah. Kalau bae. Jadi bae. Oh, iya. Aha baenon? Rap. Rap. Iya. Itu dia, rap. Nama kaki, nama kaki bae rap. Rap. Rap, sarindu tulang, tu dia hola, tu si dongan. Katanya rap, sarindu tulang, butuh jalan, lupa rohong. Ulu boto hasia, na songon i pangalaho. Bohong di sangkuti, rapi laingo, sarindu tulang. Ulu sai gabusia, angka bidang oma, holong roha. Pagaruson di baha, bolo-bolo di baha, bolo-bolo di baha. Pagaruson di baha, bolo-bolo di baha, bolo-bolo di baha. Ego. Sian ma tapaompas ate di hamuna angka lae nami dohot angka amangboru nami. Songon i nang di hamuna raja i, parjolo humalejong hami di hamuna angka raja ni hulahula nami. Boha tulang, amangboru, igoki hami ma. Olo raja nami. Gabe ma jala horas. Tagoki ma ompung. Kota Parapat do ianggo panatapan. Baen ma anak ni amangboru sitiotio, padomu ma tu hasahatan. Sahat, sahat di solu, sai sahat ma datuonte. Horas, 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 horas. Hulahula ni sian damang nami, i ma Naibaho, Sianturi dohot Sagala. Hami marpangidoan sian raja ni pargellengmuna Raja Simbolon, tongtong ma hamuna raja nami rap sauduran. Songon i ma jo suara nami sian hami pargellengmuna Raja Simbolon. Naibaho, inang ro gora-gora ni pamoruonta. Tarlumobi ma nang di hita saluhutna, pomparan ni ompunta si Raja Oloan, boru, bere dohot ibebere na adong di huta on. Asa rap mangalusi gora-gora ni pamoruonta hita di na laho pasahat angka adat na hombar. muse saotik asa mereng situasi partingkian on hita raja nami ate. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa. Di asi ni rohana dohot denggan ni basana boi hita marlas ni roha di bagasan hahipason. Amangboru, hami nunga ro sian tulangmu marga Naibaho. Nunga hupasahat hami nangkin boras situr ni tondi. Asa dohonon nami ma di tangiang nami. Pir ma pongki bahul-bahul pansamotan. Pir ma tondimu saluhut angka paboran nami. Luju-luju ma angka pansamotan. Jadi laos songon i ma di hamu saluhutna keluarga Simbolon. Gabe tulang. Hubereng hami renta do hamu di bagasan las ni roha. Asa dohonon nami ma balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Ari muda do gabe asa ma tongtong masipaolo-oloan. Jadi songon i ma amangboru. Tauduti ma, singkat-singkat ma tabaen. Mauliate ma tutu raja nami. Asa hupasahat. Ala muda hupasahat hami ma tu tulang rorobot nami. Di hamu i ma bere nami marga Simbolon. Olo, Ompung. Di bagasan ari na uli, ari na denggan on tutu, i ma na manjalo pasu-pasu pardongansaripeon, i ma pahompu nami sian Tuhanta i marhite naposona. Jadi di siala ni i, dison ro do hami, i ma tulangmuna marga Silalahi. Jadi las sekaligus ma on ate, i ma sian hita hata ni sian bona tulang ate, bona tulang Sinurat. Jadi siala ni i dohonon nami ma tutu, i ma alana huboan hami do, i ma songon parbue pir, sai songon hata ni situa-tua ma dohonon. Pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tong tondimuna, sai luju-luju ma nang angka pangamotan. Mauliate di hita. Au pasahat hami. Hula-hula anak manjae, raja. Oh, anak manjae. Jadi molo tung sada hata pe hami di parbue pir na binoan nami, las ma roha sude. Jadi songon hata ni natua-tua mandokkon, asa tingkik ma somba, golang-golang paukna, tung songon i pe parbue pir na binoan ni bona tulangmuna, i ma malau do hula-hula manjae marga Sagala. Tuhan Debata ma tong manambai pasu-pasuna. Boti ma hami, sude ma sude. Molo tolhas be hami di bagian alamanmuna, jala hupasahat hami songon boras situr tondi, asa dohonon nami songon situa-tua i, asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Asa pir ma tondinta, luju-luju nang angka pangamotan. Songon i ma saboran di ari na uli. Iya. Raja ni panggabean muna na manjalo, tu gabena ma raja ni hula-hula nami, sitampe na mangalean. Sibahen ma hami raja nami. Gabe. Gabe ma jala horas. Jadi di hita saluhutna, na sarombongan, tarlumobi ma di hamu dongan samuda nami Sihombing, sasada rohanta, manjalo gondang pa. Amang parmusik nami. Gabe. Marmula do na uli, marmula do gabe, baen damang ma gondang mula-mula i. Mula-mula i. Mauliate ma tutu, ala nunga na marmula-mula hamuna raja nami raja bolon. Muna, sabagas joro ni Tuhanta i, di siala ni i, pataridahon manambai angka silas ni rohanta. Marpangidoan hami, asa rap manortor ma hita raja nami. Di siala ni i, ala nunga mulai raja i do nangkiningan i, gondang mula-mula, tama do hami tong ro marsomba tu adopanmuna raja nami. Raja nami, raja bolon, didok natua-tua, ndang suda di na bolon, ndang so sangkot kami balia. Ndang suda tutu hami pasahathon adat dohot hukum, molo tung pe sibahenon nami na so sadia. hulahula dohot na sarombongan dison. Hata ni natuatua na mandokkon, ni hutur dangkadangka, angka dekdek ebengebeng. Ro hamu marsomba, huhut mardongan hepeng. Asa dohonon nami ma tutu. Asa bagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu na mangalean. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu di saluhutna na sarombongan. Boha? Ai bangkona do i. Molo nga jinalo ingkon leanon do alana na manjalo angka mambayat na mangalean dohot paradaton do hita. Boha di hita? Dos rata. I do? Sada tortor be hita. I do. Amang parmusik nami. Gabe ma. Di na laho pasahathon angka silas ni roha nami ma hami tu bere nami dohot tu boru nami dison. Baen damang ma musik na hombar tusi. Na hirang-hirang nai ma. Sisongon ho. do marsolop di bagas roha. Boru halak ina, boru ni raja, boru halak ina, na malo manganju roha. Boru halak ina, boru ni raja, boru halak ina. Tung songon i pe na boi tapasahat hami, sai Debata ma manggohi pasu-pasu. Hei, ma tutu. Mauliate ma tutu. Mauliate ma tutu. Asa ia manumpak mamasu-masu ma tong Amanta na martua di Debata. Asa gabe keluarga silas ni roha, keluarga na mangkabiari Jahowa Debata. Raja nami, raja bolon. Didok natua-tua, topak ni siambalom ma inna parasaran ni leang-leang. Horas ma tong hami, raja ni pargelleng, muna na manjalo, tu gabena ma sikat ni hamuna hula-hula nami na mangalean. Ma tutu. Jadi, wah, di hita na sauduran, dia adong na laho mangido. Nga be? Iya. Sa, asa i tutu. Amang parmusik nami. Gabe, Amang. Inahum mulai tio. Ina itu panuhatan. Baen damang ma tu tio-tio, las tadung ma tu hasahatan. Martuis, molo tung na mangholit di hami raja nami, raja bolon. Ganda ma na niholit. Asa adong na laho pasahathon hamuna angka hula-hula nami, panggabean na mangihut. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandokkon, asa sititi ma somba, holong les di ruma. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami sian hami raja ni pargellengmuna raja Simbolon. Sai Amanta Debata ma tong manggohi pasu-pasuna. Sahat solu sahat ma tu bontean, tu bontean tu Tigaras. Pasahat hami ma boris panganon. Saluhutna ma hita horas jala gabean. Ima tutu. Siboboti ma hami. Horas na jalang. Ya, salam sehat ma. Udah. Ya, oke. Gabe jala horas. Sabar ma hita. Iya, iya, guru. Pamarai. Iya. Pasahat ma tu simandokkon. Enggak, enggak, no. Pasahat do, pasahat ma, pasahat ma tu bapak, ada bapak tua i. Pasahat ma, molo so boi ro tu dia, oke. Baru pasahat ma tu Sitiampang. Namboruna, Sitiampang. Namboruna, molo so adong namboruna tu ibotona pe boi do. Eh? Baru pasahat ma muse tu na marhahamaranggi. Pasahat sada tu na marhahamaranggi. Pasahat tu na marhahamaranggi. Jalo, jalo. Tu hamuna marhahamaranggi. Iya, jalo. I do. Baru pasahat ma nangkiningan i tu namboru nami na di huta on. Tu namborumuna. Dohot boru nami. Iya. Iya. Nah, pasahat tuson. Piga nai, Tulang? Dua nai. Pasahat ma tu raja ni jolo nami, Raja Simbolon, dongan tubu nami. Iya. Baru tu natuatua ni huta ma. Jadi, nian ma sada tu. Di atas ni pinggan na hot marisihon dengke simudur-udur. Anggiat tu joloan ni ari ditumpak Tuhanta di hamuna saluhutna. Asa mangudurhon anak, mangudurhon boru on di tonga-tonga ni nasa ulaonta punguanta na pinasahat nami tu hamuna. Tarlumobi ma di hamuna boru nami dohot hela nami dohot namboru on, ate namboru da. Olo, to. Molo songon on pe nga habis karamba i Simbolon. Di sialang bona ma karamba. Na tarpatupa hami, las ma rohami nang natuatua, songon i nang boruku hasea. Na hupasahat hami tu hamuna. Asa tangkas Purba, tangkas uju Angkola, tangkas ma halak na maduma, tumangkas halak na mamora. Tumpakon ni Amanta na martua Debata. Asa tintin ma na ginolang, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe angka inang na tarpatupa hami, dengke tu hamuna, asi ma roha ni Amanta Debata manumpak mangasi. Amanta Debata. Hei! Horas. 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 Ai boha, alai ise do tuak i sian anak i do hata do ba. Molo isi malungun tuak. Alani mangido hita tu Amanta Debata, sai anggiat ma dipasupasu Debata hamu. Asa gabe sada keluarga na berbahagia hamu, sada keluarga sitimur di jolo nami, tarlumobi ma nang di jolo ni Amanta Debata. Marhite las ni roha ni tulangmuna, ro roha ni tulangmuna pasahathon gantung mas na mokmok, gantung mas simudurudur, na denggan ma na uli, dipardongan saripeonmuna. Asa dohonon ma songon na didok natuatua, asa sahat solu ma inna sahat tu Tigaras. Ima pasahat hami ingkon simudurudur tu hamuna, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Iya, salam sehat, salam sehat, salam sehat. Masih banyak kota. Hita manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas roha ni Tuhanta. Las ni roha ni bere, las do nang roha nami. Di las ni roha nami, pasahaton nami ma dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke sahat. Mudurudur ma hu dolok Hutaruan mangalului angka pansamotan. Jala sahat ma angka na uli na denggan, angka na siangkapan ni roha dipasupasu. Dohonon nami ma di tangiang nami, sititi ma sihompa, golang pangarahutna. Tung songon i pe dengke sitiotio na hupasahat hami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Horas. Horas. Na boi tarsombahon hami tu adopanmu ale Tuhan. Tangkas do huilala hami denggan ni basam na mangiringiring. Langka nami sangga bagas nami ganup marsadasada, boi pajumpang boi hami di pogu. Lima, i do ndang ala ni godang, na penting i do asal hot. Di sabola serangan, godang nai dope on. Oke. Pos rohamu. Baen ma jo tu amang ama i. Tinggal godang tu amang ama i. Hita na mardongan tubu. Lumban Nahor. Jalo. Sabar ma jo, Paman. Sabar. Atau pele. Itu kalian ini, Bang. Tinggal godang tu suhut ni huta. Tinggal godang tu suhut ni huta. Kamu, godang-godang melek kamu. Ompunta Tuan Ringo. Di joloan, sabola selatan, ndang adong dope. Tuan Ringo. Sabola timur. Jalo ma tangiang nami on. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita. Jadi asa dapot las roha i, molo hita ke pesta, ate las roha. Nang pe pengeluaran i ate dapot pasu-pasu. Jadi anju ni on, parumaen on. Asa las roha pambege. On kebetulan parumaen on. Tong ma iba. Jadi anggiat ma lam tu sehat ma ho. Tamba rejekim bulan nari on. Jadi di ho togi. Ompung mangkatai. Na mangoli pe ho amang. Jadi ho, so ma ho sian naposonmu, ompung mangkatai. Jadi, non istrim on, sama aja do ompung. Iya. Jadi, taradong do magan bulan Situmorang. Ho, jadi, masih ada juga mau ada amang da. Ya, non omakmon, taburju do. Betul do, bisa dengar sakit hamu. Jadi, sibagas ni roha ma. Non, pariban Situmorang on, keluarga ni Simbolon. Jadi, asa tong si roha, marga Situmorang, undang-undangta. Jadi, di sini nanti, kamu, pada semua, termasuk yang muna. Parente, parente, asa tamba angka parente di aha, di dia i. Jadi, saotik sidohononku, umpasa. Bintang na rumiris, ompu na sumorop. Anak pe di hamu na rumiris, boru pe torop. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat hamu saonari marrumah tangga, sahat hamu parhorasan, sahat panggabean. Lima, anak pe torop. Molo tung pe songon dia annon, era songon panggonan nami di hamu, pas panggonan. Jadi, mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala dilehon do hita hahipason di basa tingki on, dohot dilehon tiur ni ari, boi hita denggan mangulahon adat pamasumasuon tarlumobi sian bagas joro ni Tuhan i. Nangkin i, nunga dibe hamu hami mangidohon di pujipujian di joro ni Tuhanta i, ala didok hamu do punguan nami, punguan i na parsangkap. I ma haroro nami, molo tung songon i pe nangkin haroro nami, marroha bahenon nami. Jadi na parjolo dohononku tu ho eda, boru Naibaho. Nuaeng nunga tamba bangkamu eda, nga mampak nuaeng. Jadi tontu sahali haduaon pe tamba di ho. Sipingkiranmu pe tamba ma, tondok pe tamba, sude tamba. Alai ndang gabe tamba pingkiranmu laho mamingkiri, holan tambahon ma haporseaonmu. Asa boi didongani Tuhan i ho mamingkiri saluhutna i dohot mangulahon i. Tangiangkon ma nion. Ianakhonta on asa gabe rumah tangga na denggan, rumah tangga singkoru, na boi pasangaphon natorasna. Tangiangkon ma asa anggiat dohot nasida. Pinantik hujur ma inna tu topi ni tapian. Tusi helangku dohot borungku malangka, sai tusi ma tongtong dapot parsaulian. Balintang pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe hamu na dua, asal molo hamu masipaolooloan. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Nunga sahat dijalo hamu pamasumasuon sian bagas joro ni Tuhan nangkin i dohot adat na gok. Sai sahat ma hita sudena tu panggabean, tu parhorasan. Songon i ma sian hami parari Sabtu. Gereja. Ada tiga hal yang mau saya, Amang sampaikan sama Uya Tobi, sama Stella. Pertama, firman Tuhan dalam Filipi 2 ayat 2, "Hendaklah kamu sehati sepikiran untuk menjalankan rumah tangga." Ya. Jadi songon pasahat halak Batak i, balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe, asal ma hamu masipaolooloan. Hebat. Yang kedua, dalam bahasa Inggris dikatakan, "Don't wait until tomorrow, what can do today." Jangan tunggu hari esok, apa yang bisa kau kerjakan, kerjakan. Pertama, jangan tunggu dulu punya anak dan dewasa anaknya supaya rajin ke adat. Mulai sekarang kamu sudah bapak, sudah ina, artinya sudah harus mengikuti adat. Jangan malas-malas. Ya, banyak orang malas ke adat. Kakak masih muda, anakku masih kecil. Jangan. Olo, ompung ni, ompung taruh tu. Nah, ompung udah terasa sinurat belakang ya, Bang. Iya. Ingot ma dalihan na tolu i, somba marhulahula, elek marboru, manat mardongan tubu. Lomo do roha ni Tuhan molo taulahon i. Na paduahon tu gareja, unang malas-malas. Apa yang bisa kau kerjakan hari ini, kerjakan. Iya. Rajin ke gereja bersama dengan Stella. Iya. Hami molo tinggal di Sialang Bodo hami, hami nama keluargamu. Nang di Jakarta be, nang di Depok be. Artinya seperti dia bilang ibu-ibu tadi, sesuaikan diri. Ya, ke mama bagaimana, ke bapak, ke jemaat, ke masyarakat umum. Harus disesuaikan ya, Amang. Yang ketiga, tongtong ma hamu masihaholongan. Apapun yang terjadi, jalankan rumah tangga itu dengan kasih yang dari Tuhan. Rumah tangga berarti rumah yang penuh dengan tangga yang kita jalani bertahap-tahap. Jadi dalani hamu ma senang atau susah, hidupilah bersama-sama dan panggillah selalu Tuhan di tengah keluarga. Ingkon na sinirang do ni hamatean do. Ndang adong.